Khazani tahutai buhuksong norokno jotonno adibor kahamni khaksangma te hambaya pharai noroni buskango thaija thaini ang tini kok sana bagai social media o ma phaika ingkai balai kheno kha dumani kha tongthogya kha samani kok tini ang sadharon kaisa civil society kaisa common borongai সাধারণ বরংনি থানে কাম খাইনে হনে অংখरै আনি সাকাও মিডিয়া তেইনি নিকো কাইসা কইসো পলিটিক্যাল পার্টি নি মাফিয়া গ্যাং রক সব সময়ন বরক আনি সামুনো কেবেঙ্গি দङ দেরারনানি সিকরি সকর বুনা তগনা আমহাইকে বরক সব সময়ন নাঙ্গি দংমানি সালসা কেবেঙ্গি সালনैनि बिसिं सालसा केबेंया बरक ani ugulogo nangai tongo salsa kebengya ani ugulogo kisuta mafia tei kisuta media mafia tei kisu political party rok borok ani ugulogo 24 hour nangai tongmani borok no nugo ingka ang sadharon borok common man ang kuno political person politics ni borok buya tangai ano ani ugulogo askai borok nangkha angsia janogon no saimanai kaisa samung khainani samung khainani time nangbole mai mairangsa khuri khai abono khopsa bai mairangsa maile daimeya ko yak mosomsa kaise mairangni maino sungma pairiu nge bahai khai no rogasuk kisapana ko samung khaina riya ano kebeng mangtong belai khano khadumani belai khano bukha tong thogya tini ang ani bororok saratir praganangai tei kerei nok kerei masaya manengya obohai ingri tongo ga tini ani saitok mungbai ang bongno bahaike mokol phunungnani ব্যবসা খাইnan lama phunungnani kisamisa subai borongni basic rights basic requirement no bongni sakao ririnani amon bagai bahaike jeng full as a whole Triprasa 15 lakh society no ang kisamisa ani fan bai ani chok tui khe bongno elevate khlainani thangai tongmani jorao tini asaka kebengmung aboni bagino balai khano kha dukuman kha mia ni je incident mia 9 jona hankai borok sakao tei bad baki 20-30 jona hankai tolao bongni gunda mafia ka team phaika borok buna tokna ano buna toknan bagino phaimani ingkai sini team tongslapka ingkai sini police rok phaika kok kahambai no peaceful to kok salaika ingkai o je cherai rok phaine rok ingkai borok belai khano bagrumui tongo mane asakai boroni kono self respect kre okarono respect kre tei borok okarono kok nama kre kok borok kajang kok sanane kono lama kre amo hai unethical unelement borok mia je borok sano akromon khaina phaine ro gai tirpa hasteni joto lokorongno koyo joto no peaceful maintain khai tongdi Triprasa thangsanai Triprasa no jidungnai sini buskango sini shotrule sini khangrai roksei sini shotru sung Triprasa kisingomo haikai samung kebo phano khaimia party sara society o kebo phan samung khaimia amo hai kono constitution kono article to tong Indian constitution to tong je sadharon borok bo khoroksa saisung borok bo ongkhorei social system ongkhorei samung tangmaya amo hai constitution to tong Indian constitution ang nugya kho phiaba tini Triprasa ni bisingono Triprasa ngai ang khoroksa social system o samung tang thani ani thani fake allegation ani poro fake allegation ano ani samung bondo khaina bagai phayo domki homki amohai phayo ani kwbangma public rongno henosa penosa khlai buto khlayo tei kwbangma jaga ani angbai je samung khaina jongno attack amohai je social system asaka hamya aborno jeng thik khainan bagai masai tolainai buskango election tebo gunda mafia unethical element rok boroni tomung tebo kotor khai nukjaknai
gabon bagai tiprasa sara tirpani tiprasa joton hojak tongdi kaham kereng tongdi sakham tongdi mokol khlogui tongdi tei bokhabawan sukdi sing tamo khainai 76 bosoro tirpra hao sing tirpra je government ni je tribunal tei nini political party ni je phandok sing yasak sokmai ani tini sini birman kamajak tini sini pokopalo birman nangjak 76 bosoro sing communal phaisingi thang tongmani kok gabono oroni hoite sing bahaike yoknani aboni kaida hoise ang samung tang tongmani gano poro kaisa attack kasumani kebing mani kuplo ngai joto tibrasar no koinai kamirogo omohai unethical element hamia samung tangnai buino derarenai buini property damage khainai lutpat khainai amohai borok no sing bising list makarinai sing borok list karibui peacefully bongno sing bujoknai erpore peacefully bujogoi borok mania hingga sing boni uporo sing sadharon jonogon sing action mananai abohai ingkai sing jotono alert ma tongnai tirpahani joto lokorok sing thanjam ma tongnai sing nugui tongo 76 bosor romoi tirpahao mungsangya tini bo koto সরকার থাও কত সরকার ফে বুরুং নেতা মন্ত্রী চালায়ো লামানি রাং চালায়ো পারানি রেগানি রাং চালায়ো আমো হাইকাই নকনি লেটিননি রাং চালায়ো বরিসুক বুরানি পেনশননি রাং চালায়ো মংসা ডেভেলপমেন্ট কरै তৈ কरै নক কरै হুক কरै মাই কरै বাগান কरै জাগা কरै প্রহাও মংসাংয়া তিনি কত সরকার থাও কত সরকার ফে বুরুং নেতা মন্ত্রী চালায়ো লামানি রাং চালায়ো পারানি রেগানি রাং চালায়ো আমো হাইকাই নকনি লেটিননি রাং চালায়ো বরিসুক বুরানি পেনশননি রাং চালায়ো মংসা ডেভেলপমেন্ট কरै তৈ কरै নক কरै হুক কरै মাই কरै বাগান কरै জাগা কरै বাই বুলাইনানি kaisa lama ngai tongo tei school kरै serarok ma poria nai pedi norok mononi simi sibari je lama o ar lama rombe kanjanpur jorok phainai pedi serai busa itokrubjak ma poria irni phadali baise borok toroi tongo nai din norok kebo khairokna kरै aborno kebo news ti sanai bo kरै masaya manangya tei kosok mat nung tomaro aborok kebo news ti sama kरै bisojini boro samung hamya abno rotugoi kaisa kari bono tokrubnani bono social media hamya sanamnani abo simide norone samungba tebo kaham samung tongmule bisojini 20 ta bosor bini samung busuk bini size busuk bisojit busuk develop khaipeka wall ni kwbangma jagao bisojini samurok tamo aboro rotugdi tamo abo hamyao sini internal matter big busai walai mani kani kasara norok plum khai bihing dige ba busai dige khanangai tebo dorbar kazari bihik busai kagranan pala haike khaidong manrok abo dorong abo bamte sing tonglai buini no nukhungo hor phanangnai sing labor nai tongo ekmas sangkha sini timing go sing kok salaijak sing bong bairang relainai nahalainai sini date mote sing auto relainai nalainai abo sini internet matter aro kani kasara norok tamni kebengba awon bagino buskang sallogo norno koyo amo hai kebeng mungrokta phaidi norok sabo banok bo kaisa organization ang bo kaisa organization abon bagino jotono peaceful maintain khaima tongnai norok bo independently samung khaima kha ang bo independent samung khaima norok ni ko lamo ang thangya norok kasuya norok bo an lamo ta phaidi anata kasudi abon bagino ang to kaisa common people ang kaisa political person buya ga boy no koy busang salloga am haikai kasuo hom kiribo dom kiribo buna tokna sigri sokro khaikai kai sing tibrasal lo bahya kaiman senai noro gundani society simise tong senai pa baki 15 lok borok khaisaya nang yakari je thibai senai aboda nai sing buini yak ni siyok na nang tabo sing thanjang gai buini yak go sing kelai tongmani aroni hoite se sing yok nani bagai wansuk thai
tei mungsai asini lama asini nahar mungko buini yakni yognani abono systematically sing road khlaisin borno elevate khaina nangnai abo kono party ba political system bai thangi sing yognani kono lama krei buskango te discussion ngai norok joto no kaham kereng dori tir bahasteni joto lukurok noroni bagi shuribo joto kaham kereng dondi jara tini hamya saya usringkholong tonai borok kahamung thom bongni bobishot tongo bobishot te bo kahamungai borok kahamungai busai borok common borok bai baksa hasi kusike samung tangmonat bagai tei masaya manninge borok ni bagi bo ang suribo ang samung bo tangi thang tongo teruk teruk salja bai joto samung ang saisung tangmaya gobongmo financial problem crisis dong abonorok imagine khaina de ang saisung borok baba hai samung tangi to enga abo bagino norno joto no hambaya paro khakchang di khalok di wansukdi Dr. Bishojini kokbai tirpro haste ganangai lukorok khakchangma tondi samung teruk sing jotono yakbak sakai yagromlai samung tangnai tei sing obohai unethical somaj hamya tei buibai soprop jagai tongmani buibai kasik jagai tongmani a jagani sing yakna bagai yoknan bagai jotono phan thonai sing himlainai hinai Usukok sawaino jotono khulumka.